عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل المسلم على المسلم حرام. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бусурба стага шен важа волу бусурба стагана хьарам ду хьуна, دمه, цуьнан цӀий а хьарам ду цунна, وماله, цуьнан даьхни а хьарам ду, وعرضه, цуьнан сий а хьарам ду. АллахӀо, цуьнан элчо хьан бусурба ваша вуй, цуьнан цӀий тӀе кховда а ца магийна, я цуьнан даьхни тӀе кховда а ца магийна, я цуьнан сий тӀе кховда а ца магийна. Цуьнан сий довш долу, милла долу дешнаш ахь цунна ала а ца магийна, цуьнан сий охьадожор долуш долу. И дерриг хӀума дихкина ду вайна. Мухха а хьо цуьнан сий тӀе кховдаш, я цуьнан даьхни тӀе кховдаш, я цуьнан цӀий тӀе кховдаш, и хьуна хьан дуьхьал ваьлча, шу шинне латар нисделла, цо хьо вийехь, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо жоьжахати чохь хир ву аьлла. Хьо цунна тӀе кхойдина ву, цо хьан шен дуьхьал а веана хьо вийехь, хьо жоьжахати чохь хир ву аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма ахь и вийехь, иза шахӀид хир ву аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оккхула деза ду вай бусурба динехь, цуьнан сий деза ду, цуьнан цӀий деза ду, цуьнан даьхни деза ду. И дерриг хӀума бусурба нахана вовшах хьарам дина ду АллахӀо.